Россия Федерация тен конституция та анмагне тинчитого сюсту огону силлака срулута. Келинги кемга дойдути егер олог жаха хулария нитенне биеха сударствулар сыгэннара хагастыгэ тэка кытаатан конституция улариера уолджаста ден дойду салалтата этер. Билигин хүс студияттан Павел Никифоров колбонор, Павел Дороба тылы еха биревин. Эдуард Дороба, Россия Федерациядын конституцията сүрдэг албэг улар йыллах, олортон бусырыга мин джекэргэнгэ уонна огой мақа сыгэны кэпсиэхпэн бағарабын. Джекэргэн уонна ого Россия неке кэскэлін мэктиэте, нэхэленіні ақсанын албэти сударысыва улухан болқомтатугар уруллар. Оны холобра тупсарылар конституция сүйс уон тэрдю сыстатиэтэгар Россияға джекэргэн өйөхін бэгоргэти уонна көміскэхэн джекэргэн үгэс болбы сыгэнастырын чөл қалыры дэн бар. Онан аран көрдэққо Россияға джекэргэн Кэрген үгэхэдиэн тугуй. Бо бүгэгэхэн келэр көлюнэгэ тэриэрдэр, бэй-бэйнэ қарыстахар уанна ситэрсэн бирэр, бары бирге эдэмнэ ахтык олорор, қасамэ көлюнэттэн турар улахан джекэрген болар. Олэ бэтэр ого түрэппют уанна эхэ бэ бысыспат ситэмнэрэ. Огону жохунны гитэрэ уанна олголар кэлэн түрэппюттэрэгэр ага көлюнэгэ көмэлэ хэллэрэн ситэхэргэ джекэргэнгэ услубиэн тэриэргэ сударысыва сорук турор бут. Холобура Американы лан көрекөрін, Европа сорок дойдуларгар дан Америкадағаны білігін соқуынан кендерге эркейні күтті жақтар-жақтар күтті ғыл болары көңілдіғ. Онлық жаны көріңе бұ. Күйеге нұсқая параты Нью-Йорк оракка сылжалар. Бұ беге өй бүтігер сана бұтығар, сер бүтігер майгы бұтығар қайдақтағаны баппат жылы. Олар әрі кістел болбатақ, ете сежің бүгіні Россияға да арастан келдері сатылыр таз дойдылардан. Көңіл олық сығаннастыра дейді көгінілдер. Онтон бігеге дойды бұт туара турар, онда жақтар әркей джекерген болудың институтын көміскен, оғаймақ жоғынды кейтілдерігер ұслуобен тәрер. Жыңар білігін дағаны бігеге көміскелді әқпіт, олар әрі аны оны өссе тұпсаран, чочуян, сударыстыва бұт конституцияға сығырар саналақ. Аны улары яқта Конституцияға қолыбыра 6.7.1-ден статиялақ, онын айылларынан оғаймақ Россия Федерациядан сударысыны бәдейтекетінен өрі тұтылылар ден. Олы бәтер оға майғы сегілі өй сана әт қан өтінен сайдылақ, дойдығы оны гражданларға бәрінілақ болудың тыныңығарарға аға саста жоңы тұқтабылақ сығаннақ боларығар сударысыва ұслуобияны тәрер. Сударысыва джекәргенгі оғыны етіні өрі тұтан, оны ахан көлітестеті суақ қалбыттарға түріппіт әбі әйінен ұлынар. Конституцияға маңдығы статыя кейдіғана оғы көміскелі сударыстыва тұмыс тұттылылар сорғынан болуға. Ол түмігер Россияға перинатальны кейінлер салғы тәтемлерін ғықтыбаққа тұтылылан, әдір ғалғы өйбіл бастақы екке соғығы төлібір оңғылуға. Онан ең қапыталы президент әппілікі түгінші сүйірбалтасылығыр әрәдері болбаққа салғы уонда сөп, оғыны ете, өреті, бастадан тұран джекерген әбәйіне боларын білебет. Олар әрі сударыстыбы оғыны етінен, өретінен жарықтан матағына кенеғаскі кәскілі кәқтен сөп. Сударыстыбы джекергені қайдақтағаны жеңер сол бұйбат, кені джекергені сетерен, қотырон қанны көретігінің өйен берер. Онан ете әтелдебет тыллар конституцияға әбей болан кейдіқтеріне джекергені қарыстағын үйнер көлініні өйөйін селеге сетиға. Эдуард. Павел Егітнерің ең мақтанауын.